Rob Hughes. Ac ei gornel i Gaernarfon. O'r peniad yn un da gan Danny Gossett. Yr arbediad gystal os nad gwell gan Sabri. Gossett yn amseru'r naid yn berffaith mor agos. Hughes. Ac ei gornel i Gaernarfon. Evans! Steve Evans ar y boli! Gwyr! Fel arfer o'i ben mae o'n sgorio. Y golwr yn mynd i stopio hwnna. Rob Hughes. Chi gornel arall i Gaernarfon. Yr Cartwright ar peniad. Unwaith eto Sabri. Rwy'n gwiro hi dros y trawst. Iwan Cartwright mor agos at yr ail i Gaernarfon. Rob Hughes. Yr gig gornel! Yn hawdd i gefn y rwyd gan Iwan Cartwright gafodd y cyffyrddiad ola ar y postyn betha. I gornel unwaith eto yn drech nag Aberystwyth. Well done, Rob. That's better, Rob. Steve Evans yn syth at Harry Franklin. Wat at Franklin i redeg at amddiffyn Caernarfon. Franklin yn dal i fynd. Harry Franklin os y cyfle fan hyn i Aberon. Harry Franklin. Wel, ni gafodd o'r bêl am ddim bron yn y fan yna. Ac efo 8 munud ar 20 o'r gêm wedi fan yma. Aberon ôl yn ni. Ion Donahue. I'r ffefryn y fan hyn i gymryd o'n i Gaernarfon. Donahue! Yn tan o'r bastyn! Ac yna Mike Hayes. Dio Donahue. Mor agos at y drydydd i'r cofis. Dyna chi, geg rydd. Dio Donahue. Ski dan bwysig at Phillips! A fe ddillan o Phillips! Mae'n rhaid i hwnna fod yn gig Constantine. Mae'n gig Constantine. I'r golwr Celyn Melyn. I Oizinski. Mae'n gig Constantine i Aberystwyth. 13 o funudau o'r ail hanner wedi chwarae. Matthew Jones. Oizinski yn ffordd anghywir. Mae'n cyfantal. Matthew Jones. Oizinski ni gollwng i Madali to the night. Alex Darlington, yr ail gig Corsbotton mewn 2 munud. Wedi chwarae! Matthew Jones yn rhy gywir. Jones yn gael ei creisio gan oes wir, creisio da gan Griff Jones! Danny Gossett!